Үтүө күнүнэн күндү далбар хотуттар, иистэнньэҥ кыргыттар, иискэ саҥа үөрэнээччи кыргыттар. Биһи Игидэй нэһилиэгин Оһуор тойуга түмсүү иистэнньэҥнэрэ эһиэхэ бүгүн күҥҥэ кыбытан тигии кистэлэҥнэрин бэйэбит билэрбитин эһиэхэ үллэстиэхпит. Бу урукку тигиллибит суумкам холобура наһаа үрдүк этэ, ону көтүрэммин бу арыый намтатан биэрээри эһиэхэ көрдөрөбүн. Уонна буоллаҕына холобура бу сукунаны ылан бараммын матыйым таҥаһым көнө өттүнэн буолар, атаа кыбытар өттүн буоллаҕына куоса быһыллар. Холобура бу көнөтүк кытар, ону бүгүннүк куоса быһыллар. Аны бу кэннигэр буоллаҕына хайаан флизелин кыбытыллар оччоҕуна били форматын тутар уонна тигэргэр үчүгэй буолар. Бу кыбытан тигиини буоллаҕына илиинэн да тигиэххэ иһин, массыынанан да тигиэххэ сөп. Холобура бу кыбытар материалым буоллаҕына бу маннык көнөтүк буолбат, оччоҕуна кини саба сыыйылла сылдьар буолар. Ол иһин бу куосаба эттим. Аны Матрена Николаевна буолла бу олбох акцияҕа кыттыһан олбох тигэ сылдьар сукунаттан кини бу биирдии эттиктэрин бүтүннүү барытын флизелиннээн баран квадрат гына быһыталаан баран барытын бэлэмнээн бэлэмнээн баран холботолуур уонна хас биирдии тикпит квадраттарын барытын үтүктээн иһэр. Ол үтүктээн баран холботолуур. Бу кыбытыгы тигэргэ хаамай туттар тэрилбит линейка, суккун, флизелин бурдук сыһыаран баран быһабыт. Бу холобура мин биэстэ биэстээх тугу квадрат быһан бараммын отойбун аҥардаатым үс муннук гына. Отойбун бу кыһылы кытта холбоотум. Уонна бу кыбытыгын тигэн баран манна кырыйан биэрэбит тэҥ гына. Уонна маны өтүктүүбүт оччо бу бэйэтэ үчүгэй куттаччы барар. Балары эмиэ оннук бу кыбытыга буллаана бу косойдук баһыллыбыт суккуна ону маннык тута-тута тигэбит. Кыбытан флизелиннэммэт. Кыбытыга флизелиннэммэт, оттон бу туохтара флизелиннээх хайаан даҕаны оччоҕуна формата ситэ ситэр. Бүгүн биһи эһиэхэ кыбытан тигии ньымаларын кытта билиһиннэрдибит. Өбүгэ үгэ ииһин үгэһин сөргүтэн тускутугар туһаныҥ, иллэҥ бириэмэҕитин туһалаахтык атаарыҥ.